Hallo und herzlich willkommen bei einem weiteren Video. So, also hier sind wir jetzt gerade mitten in Neu Ulm und das schöne Festival der Musik ist abgesagt worden, die Siegerehrung, nachdem ein Unwetter aufgezogen ist, wie man bereits sieht. Und ja, wir Fahrer sind dann schnell zu unseren Bussen geeilt, teilweise gebracht worden und haben dann unsere Gruppen an der Veranstaltung abgeholt. So, also, gleich steigt die Gruppe ein und dann geht es nach Leipheim zurück. Wenn ihr viel schwarz seht, liegt das daran, dass es zwar erst 20 Uhr war, aber schon schwarz wie die Nacht. Und ja, und zwischendurch werden Blitze richtig krass das Bild erhellen, also seid nicht panisch oder so. Ja, ich wünsche euch trotzdem viel Spaß mit dem Video. Denkt dran, den Kanal liken, teilen, abonnieren und vor allen Dingen kommentieren. Hier vorne rechts, wo der erste Bus mit warmem Blinker steht. Oder da noch eine davor. Ja. So, das sind auch schon Gruppen, die evakuiert werden. Wir nennen es einfach mal Evakuierung. Ich stelle mich jetzt vor den anderen Bus. Einfach aus dem Grund, weil da sonst nicht genug Platz für mich gewesen wäre oder für den Bus dahinter, dass er ohne Panik oder ohne schnelles Handeln rauskommt. Jetzt steigt schnell meine Gruppe ein und dann müssen wir mitten auf einer Kreuzung drehen, weil weiterhin eine Brücke war, durch die wir mit dem Reisebus definitiv nicht durchgekommen wären. Man sieht auch, wie es immer wieder die Blitze über den Bildschirm jetzt huschen.
Come all you young rounders, and a story I'll tell of the promise of heaven and the warning of hell. But take heed where you ramble, or too soon you will go. Way up on the hillside where the new flowers grow. Well, he met in the springtime, the sun sinking low. Two star-crossed lovers in the still melting snow, where the loving was easy and the courting was brief. Well, they called her a beauty, they called him a thief. In the quiet of the evening, they'd steal away, where the laughter would flow and the fiddle would play. Well, the folks called it wrong, but hell, it seemed alright. In the sun-painted picture, and the day turned to night. Come up on the hillside, we'll have a time. If you'll bring the kisses, honey, I'll bring the wine. Keep your heart guarded, or too soon it'll fall. When one walks back home, honey, only one knows it all. Well, she walked up the hillside alone one day, and the heart is a hunter, always knows of its prey. And her father's old pistol hanging loose by her side. When she aimed once, she never shot twice. Well, the air was so still, and the sky was so blue. Before she could see them, the laughter she knew. She heard two shots ring out down in the town. There was three on the hillside, but only one headed down. I was just a baby, walked up the hillside, saw two mounds of clay. I'll always remember, and I'll never go back up the hillside where the new flowers grow. Back up the hillside where the new flowers grow.
forgive me if I stay a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Darling, tell me all about the dreams you had last night. You can be so restless in your sleep. I ain't going nowhere, all this feels so very right. When you find good love, it's the one that you should keep. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. If I ever hurt you, dear, oh, I apologize. Heaven knows I ain't no perfect man. I can't take another night without you by my side. Please come home as quickly as you can. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along.